Shwmai, fi Mafon Dafydd, a dyma fideo fach i weithio chi pan ddylech chi bleidleisio amdano fi am Llywydd MCB. Mae ymgeisio am Llywydd MCB yn gam naturiol i fi, gan bod fi wedi bod ar y pwyllgor nawr am bron i 2 blynedd. Fel cynrychiolydd y flwyddyn gyntaf, Llywydd JMJ, rhan o gorff cymdeithasol y Cymric, cynrychiolydd chwaraeon a cynrychiolydd radio MCB. Byddem yn parhau i ddod ar diweddaraf am y pandemig i holl fyfyrwyr cyfrwng Cymraeg y brifysgol cyn gyntaf ac sy'n bosib, gan sicrhau nad oes un ohonynt o dan unrhyw fath o anfantais. Hefyd, mi fyddem yn sicrhau fod digwyddiadau traddodiadol MCB yn parhau yn dilyn y pandemig. Bydd parhau ar ddarpariaeth iechyd meddwl cyfrwng Cymraeg i ni wedi sefydlu eleni yn flaenoriaeth i fi fel llywydd y flwyddyn nesaf, gan sicrhau hefyd bod hi'n darpar myfyrwyr yn setlo mewn i fywyd y brifysgol yn y modd gorau posib yn dilyn lot o gyfyngiadau ar eu cyfnod yn y coleg neu yn y chweched dosbarth. Byddaf yn penodi golygyddion ar wahanol bynciau, enghraifft newyddion, chwaraeon, newyddion lleol a cherddoriaeth mwyn dod â diweddariadau mwy cyson i ni fyfyrwyr ac mwyn i'n myfyrwyr ni gael cyfleoedd mwy eang ym myd y cyfryngau. Gobeithio fy byddwn o'r diwedd yn gallu dechrau strwythuro ein cynghreiriau chwaraeon rhyngolegol, yn ogystal fe hoffwn weld ein merched yn ymuno gyda cynghreiriau pêl-rwyd a hoci lleol. Byddai ehangu ar GIG MCB a creu gwyl MCB yn gyfle arbennig i fi fel llywydd, neu llai yn ŵyl rhithiol neu yn ŵyl mewn lleoliadau. Byddaf yn sicrhau fod y trosglwyddiad yn ôl i seminarau a ddylithoedd wyneb yn wyneb yn un di-drafferth a naturiol i fyfyrwyr Cymraeg y brifysgol. Hai, wneud na'r tro fi'n credu. Mafon Dafydd am Llywydd.